Salam sejahtera kepada semua penonton setia Current Sphere NY dan salam juga kepada yang baru saja mengikuti channel ini. Soalan panas untuk hari ini. Kemana hilangnya jaminan bank 16 juta ringgit untuk proyek Triconic Tower di Penampang yang kini bermasalah? Kali ini kita akan membincangkan kepada pendedahan yang menggemparkan mengenai proyek perumahan Triconic Tower yang berlokasi di Penampang, Sabah. Proyek ini yang seharusnya membawa manfaat besar kepada para pembeli kini terpalit dengan isu ketelusan dan kegagalan pematuhan oleh pihak yang bertanggung jawab. Berdasarkan kenyataan Naib Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Juns Wong, jaminan prestasi 5% yang diletakkan oleh pembeli untuk memastikan kelancaran proyek ini ternyata telah tamat pada tahun 2020. Lebih mengejutkan, pihak Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Sabah atau KKTP membiarkan jaminan ini tidak diperbaharui dan akhirnya dana tersebut dilepaskan tanpa penjelasan ke mana ia disalurkan. Dalam pertemuan antara pembeli dan KKTP pada 2 September lalu, pembeli dimaklumkan bahwa mereka kini terpaksa menanggung sendiri beban tambahan sebanyak 16 juta ringgit bagi meneruskan proyek ini sekiranya tiada pelabur baru atau white knight yang sanggup mengeluarkan wang sebanyak itu. Namun, menurut Juns, adalah sangat tidak wajar untuk mengalihkan tanggung jawab pembiayaan ini kepada pembeli atau pihak penyelamat proyek. Beliau menyifatkan tindakan ini sebagai melanggar undang-undang perumahan, khususnya kerana terdapat undang-undang yang menetapkan bahwa jaminan ini perlu diperbaharui untuk melindungi kepentingan pembeli. Perkara ini telah menimbulkan tanda tanya. Bagaimana KKTP boleh mengabaikan tanggung jawab mereka untuk memperbaharui jaminan ini? Tambahan pula, uang jaminan yang bernilai tinggi itu seakan-akan lenyap tanpa rekod yang jelas. Seandainya tiada penjelasan atau tindakan segera daripada pihak kementerian, ini akan menjejaskan lagi kepercayaan masyarakat terhadap pemaju dan agensi kerajaan yang bertanggung jawab mengawasi pembangunan hartanah di Sabah. Situasi ini menggambarkan betapa lemahnya penguatkuasaan undang-undang apabila jaminan prestasi yang sepatutnya digunakan untuk menyelamatkan proyek kini terpaksa ditanggung oleh pembeli. Dalam sidang media yang sama, Juns turut mendesak agar proyek Triconic Tower ini diisytiharkan sebagai proyek terbengkalai. Menurutnya, pengisytiharan ini akan membolehkan pihak yang berkepentingan untuk mengambil alih proyek dengan prosedur yang lebih teratur, sama seperti yang berlaku dalam kes proyek Pacify City sebelum ini. Persoalannya, di sini, adakah isu yang membabitkan jaminan prestasi 16 juta ini menjadi penghalang kepada KKTP untuk mengambil langkah tersebut? Atau mungkinkah terdapat pihak yang mempunyai kepentingan tertentu sehingga tindakan diambil secara sambil lewa? Isu ini juga membawa kita kepada permasalahan yang lebih besar dalam sektor hartanah di Sabah, khususnya bagi proyek perumahan di Penampang. Menurut Juns, terdapat seorang pembeli di salah satu proyek yang belum selesai pembinaannya tetapi telah menerima sijil kelayakan menduduki atau OC bagi rumahnya yang pada bulan November tahun lalu. Bayangkan, rumah yang masih belum dilengkapi dengan kemudahan asas seperti tandas, lantai, dan pintu, namun OC telah diberikan. Situasi ini menyebabkan pembeli terpaksa membayar pinjaman bulanan kepada bank walaupun rumah mereka belum benar-benar siap diduduki. Mengapa OC boleh diberikan untuk sebuah proyek yang masih dalam pembinaan? Adakah pihak berkuasa tidak memantau keadaan ini atau adakah prosedur telah dicabuli oleh pihak pemaju? Isu ini lebih merumitkan apabila pembeli diberitahu bahwa bank hanya meluluskan pembiayaan setelah menerima dokumen daripada Majlis Daerah Penampang. Juns mempersoalkan mengapa KKTP dan pihak berkuasa tempatan membiarkan perkara ini berlaku
apatah lagi karena ia menjejaskan pembeli yang tidak bersalah. Selain itu, terdapat aduan bahwa pembeli telah dipaksa untuk menandatangani dokumen pengurangan penalti yang tidak adil dengan alasan keuangan pemaju yang tidak stabil. Situasi ini menggambarkan bagaimana pembeli seringkali menjadi mangsa keadaan apabila pihak berkuasa tidak bersikap tegas dan dalam memastikan proyek perumahan mematuhi piawaian yang ditetapkan. Lebih merisaukan lagi, pemaju yang sama kini sedang memulakan fasa baru proyek perumahan di lokasi bersebelahan, walaupun mereka gagal untuk menyelesaikan proyek terdahulu dengan baik. Bagaimana ini boleh berlaku? Adakah pihak berkuasa tempatan membenarkan pemaju yang bermasalah untuk terus membina proyek baru tanpa sebarang penalti atau syarat yang ketat? Jun sekali lagi mempertikaikan tindakan pihak Majelis Daerah Penampang yang seolah-olah membiarkan pemaju tersebut bertindak sesuka hati tanpa mengambil kira kepentingan pribadi. Kesimpulannya, isu Triconic Tower dan beberapa proyek perumahan yang lain di Penampang ini menimbulkan persoalan besar tentang tanggung jawab dan accountability pihak berkuasa negeri serta pemaju. Pembeli yang telah meletakkan harapan dan wang mereka dalam proyek kini terpaksa berhadapan dengan ketidakpastian, ketidakadilan, dan keperitan keuangan akibat kegagalan pihak berkuasa untuk melindungi mereka. Kemanakah sebenarnya uang jaminan 16 juta ringgit itu pergi? Adakah pihak kerajaan negeri akan mengambil tindakan tegas untuk menyiasat dan memperbetulkan keadaan ini? Disinilah letaknya persoalan yang sangat penting untuk kita pikirkan bersama. Pembeli rumah bukan sekadar pelanggan, tetapi rakyat yang mempercayai pihak berkuasa dan undang-undang yang sepatutnya melindungi mereka. Adakah kerajaan negeri dan pihak berkaitan akan mengambil tindakan untuk mengembalikan keyakinan pembeli? Mari bincangkan isu ini di ruangan komen. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe kepada Current Sphere MY untuk terus mengikuti perkembangan isu semasa yang hangat. Terima kasih.